T-Friends, hari ini tim Solusi Klik melakukan pengecekan akhir 2 unit dump truck yang akan dikirimkan ke Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Donggala. Setiap unit dicek secara detail memastikan sempurna agar siap digunakan untuk mendukung operasional lapangan. Proses pengecekan ini dilakukan agar kendaraan yang diterima instansi benar-benar siap pakai, aman, dan sesuai spesifikasi kontrak. Pengadaan 2 unit dump truck ini dilakukan secara resmi melalui e-Katalog Inaproc di Solusi Klik dengan nilai kontrak sebesar Rp600 juta. Dengan pengadaan resmi melalui e-Katalog Inaproc, Solusi Klik terus berkomitmen mendukung pengadaan yang transparan, tepat waktu, dan terpercaya. Untuk instansi yang ingin pengadaan, bisa langsung kunjungi solusiklik.co.id atau bisa menghubungi Tiara.